Imran Kánottún hókumot furaibar age hariyóre lofélai de hókumotoré e Imran Kán íba arek mottor 2024 salor búçot mazé aiyóre komiunitiye saát de yían dóde cúru gorí loiyóre ar PTI hoiyóre zibá nam diyóre dol uggúa loiyóre tíaiyé de asé, dol íba arek mottor 2024 salot mazé aiyóre zitte de yían daházar. Pakistanottún tíaiyé de ilekcónolla bóliyóre 2024 salot mazé tinnúa boro boro dhaái tíaiyé de éçe bútottún Imran Kánor íba beggínottún aró uore zaiyóre 2024 salor ilekcón solodde íba Imran Kánor namor mazé goríbolla bóliyóre arek mottor endilla opochuniti faiyadde aiyédde yían daházar. Kintu ehón foijjonto dhoilla bodhoilla endilla éçe bútore gondogol ókkol solodde yían dahá zaileyó, kintu ze honó hálotot mazé Imran Kánor sit bicí faiyé de yían loiyóre taratarittú taratori gúcona Imran Káne faiyé én hoiyóre ói zaiboi de ennán daházar. Oinno oinno dol ókkole endilla goríyoré yar ageyó endilla cómot no furaide bekanunor sáte Imran Kánottún sitoré hariyóre lofélail de endilla Imran Kán íbaye arek mottor polotik kélaiyóre ar dhoilla bodhoilla endilla duk ókkolóre boddac gorí baade komiuniti lóti loiyóre ar decór bálailla bóliyóre arek mottor ilekcónor mazé tíaiyóre duniyair muúntu zitiyóre aiyédde yían daházar. Imran Kán ziti aiyédde yíanor mazé tó dhoilla bodhoilla manúic ókkole endilla ziíne nékiyóre kaferoré saport goré de asé ítara endilla nam ukoré hala goríleyó, kintu decór bútore asé de manúic ókkole ziínor duara néki búthal komiuniti ókkol asé de asé ítara nam ukoré for goríyoré ilekcónor mazé Imran Kánottún hámaká zita foribóu én hoiyóre naraye tokbirottún loiyóre dhoilla bodhoilla abas ókkol diyóre aiyédde yían daházar. Fáñti fáñti solodde endilla hálot zadde óile taratari taratari Imran Kán arek mottor noya goríyoré zeilla néki foila cúrut mazé accíl endilla gorí Prime Minister of Imran Kán Pakistan én hoiyóre taratari taratari nam yían loiyóre aibóu de yían daházar. Nizor part of life or bicí kimoti cómot ókkolóre endilla hósara zagar mazé ar ziyólottún loiyóre endilla endilla namunaseb zaga ókkolor mazé cómoré haça foilleyó Imran Káne decór bálaillai ar komiunitiye saát de yíanolla bóliyóre honó ottór mazé hár maniyóre fissá zaiyóre boi táikke de honó hálotor mazé dahá no za. Zeçé nékiyóre Pakistan dorbodor ói zargói de yíanolla bóliyóre 2024 salot mazé arek mottor noya gorí aiyóre decóre sómolibálla bóliyóre ar komiunitir bálailla bóliyóre ilekcón zitiyóre beggínottún aró bec sit loiyóre parliamentot mazé endilla beggínottún aró uore asé de yían daházar. High expensive person ókkol ziín nékiyóre PTI mazé cámil óiyóre ilekcónor mazé loredde asé ítararé dhoilla bodhoilla hónkittún loiyóre dóñk ókkol diyaileyó, kintu honó hálotor mazé PTI r rosíre dóijje de endilla manúic ókkol fissá zaibou de yían dahá no zar. Amerikattú cúru goríyoré aró dhoilla bodhoilla dhákor óite duror endilla dec ókkole Imran Kán búçor mazé no zibálla bóliyóre kucíc gorí zaileyó, kintu ze honó hálotor mazé ítara zeddúr kucíc ókkol goijjé de asé ín beggún nakam óiye de yían daházar. Aiyédde update bóri international news ókkol saibálla meherbani gorí Peace Sadek ore follow gorí rakón, fáñti fáñti Peace Sadek YouTube channel ore subscribe gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullah.